Үтүө күннэн күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит ыччат ыллыга биэриини саҕалыыбыт режиссердар Мария Новгородова, Николай Слепцов уонна мин ытааччы Нюргиана Батуева. Оттон бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиги ыччат сайдар кэскилэ уонна хайысхалара диэн тиэмэнэн кэпсэтиэхпит. Бүгүн биһиги студиябытыгар ыччат министиэрстибэтэ Нам улууһуттан Кэбээйилэри кытары быһа сибээскэ холбоно сылдьыахпыт уонна бу соторутааҕыта Патриот диэн саҥа эмиэ ыччат бу үлэлиир, айар-тутар хамсааһына үлэтин саҕалаата. Бу туһунан эмиэ ыалдьыттарбыт киирэн кэпсиэхтэрэ. Ол курдук бастаан ута бастыы иккис түһүмэхпитигэр биһиги Саха Республикатын ыччат дьыалатыгар уонна социальнай алтыһыытыгар министиэрстибэтигэр бу эйгэҕэ сүрүн исписэлииһинэн үлэлиир Раиса Иванова ыалдьыттыыр. Үтүө күннэн Раиса Афанасьевна. Нам улууһуттан кэллилэр. Нам улууһун Нам сэлиэнньэтин баһылыга Петр Григорьевич Сокольников. Здорово, Үтүө күннэн. Уонна бу Намҥа ыччат эмиэ хамсааһынын сүрүн исписэлииһэ Раиса Афанасьевна Иванова. Үтүө күннэн. Үтүө күн. Аха, үтүө күн буолуохтун. Дьэрэ, сөп. Сыыһа эттим, ааккын. Дьэ, аха, этэр ааккын баҕалыста. Майя Андреевна Румянцева. Аха, Майя Андреевна Румянцева. Манна сыыһа бэлиэтинэн кэбиспин. Сөп. Дьэ эрэ кэпсэтиибитин саҕалыахха. Оттон бастаан утаа ыччат министиэристибэтиттэн быйылгы дьылга туох сыаллаах-соруктаах дьэ үлэлии айа тута сылдьаҕытый уонна сыллата биһиги бу муус устар диэн бэстибээлгэ ыччаты түмэ тутар буоллахпытына, оттон икки сылга биирдэ буолар, онон быйылгы сылга муус устарга биһиги түмсүбэппит диэн дьэ. Онтон атын тэрээһиннэр тустарына. Онтон биһиги министерствобыт сүрүн сыала-соруга бу ыччаты сайыннарыы, кини талаанын арыйыы, онутту кини били ыччат бэйэтин кыаҕын ылан, олоххо бэйэтин булан, үлэлээн-хамнаан киһи буоларыгар өҥө оҥоруу буоллаҕа дии. Үлэбит сүрүн хайысхалара государственнай ыччат политикатын уонна патриотическай иитиини олохтооһун Саха сиригэр оннуттан общественнай түмсүүлэри, устудьуон үлэ устудьуоннар тутуу этэрээттэрин салайыы онуттан добровольчествоны сайыннарыы Саха сиригэр. Сылын ахсын уопсайа 2 тыһыынчаттан тахса тэрээһин ыытыллар. Сахабыт сиригэр ыччакка аналлаах уопсай хабааммыт 200-тэн тахха тыһыынча курдук буолар. Онуттан ити саамай сүрүн улахан ыччат площадкабыт муус устар фестиваль. Кини буоллаҕына 2025 сыллаахтан дьон сүргэтин көтөҕөн, хайдах эрэ маннык саамай күүтүүлээх саас кэлбитин бэлиэтиир бырааһынньык курдук тэрээһин буолар бэйэтэ. Уопсайа отуччака тыһыынча ахабааттаах буолааччы. Быйыл буолан оттон буолбата. Кини буоллаҕына ити фестивальбыт эмиэ сыалын-соругуттан талаанар ии. Бу ыраах улуустарга ыһытар Сахабыт сиригэр баар ыччаттары таба көрөн, кинилэр талааннарын арыйан, атын таһымҥа таһааран, онтон били маннык сирдиир диэбит курдук сыаллаах-соруктаах ыытыллар фестиваль буоллаҕа дии. Быйыл элбэх баҕайы вопрос туппуппут. Муус устар буолар дуо диэн дьон күүтэр эбит диэн бэйэбит үөрэбит. Онуттан эһиил өссө арыый үрдүк таһымҥа ыытыа диэн кэтэһэбит уонна эрэнэбит. Вот. Онтон Министерство үлэтиттэн билигин туох былааннаах диир буоллаххытына, оттон календарнай мероприятиеларбыт элбэхтэр. Молодежный центрбыт ыччат кииммит арыллан эмиэ тэрээһин бөҕөтө ый аайы. Онно саамай оттон билигин саас туох диэхпитин сөбүй? Ото десант, десант туһунан. Аа, ыччаппыт десана быйыл эмиэ бараары оҥосто сылдьар быйыл түөрт оройуону хабыахпыт диэн былааннаабыппыт. Уопсайынан инти ыччат десана диэн били нэһилиэнньэҕэ тахсан, улууска тахсан көмө оҥоруу. Кинилэр бу били үлэлэригэр көмөлөһөн, олбуор хомуйан хаар күрдьэн диэбит курдук да өр сылларга турбут дьиэлэри били быраҕыллыбыт дьиэлэри өтөхтөрү игин хомуйан нэһилиэнньэҕэ күүс көмө буолуу диэн онуттан ыччаты маннык түмүү диэн буолар нэһилиэк ыччатыгар бу маннык сайдыахха сөп диэн араас программалар бааллар диэн онон профориентационнай үлэлэр эмиэ ыыталлар нэһилиэнньэни хайдах маннык сэргэхситэн кэлэр курдук проект бэйэтэ тонно быйыл буолар диэн эмиэ кэтэһэбит Тон нэһилиэнньэлэри атын улуустар эмиэ хайдах үлэлии тута сылдьалларын эмиэ тон кэтээн көрөр буллаххыт дии. Уонна сыллата бу субсидия бэриллэр бу манна дьэ хаамай көхтөөхтүк бу Нам улууһа уонна Кэбээйи ыччата дьэ кытталлар диэн баар сырдатыы. Маныаха дьэ истиэххэ буллаа дии Петр Григорьевич ыччат дьон дьэ хайдах үлэлии сылдьалларый? Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым. Ата бу Саха сирин ыччатын министерствота ыытар конкурсугар биһи нэһилиэк сыл аайы кыттабыт. Оннуттан бу бачыын диэххэ наһаа нэһилиэктэргэ туһалаах буолар. Оттон нууччалыы эттэххэ строй отряд диэн. Бу строй отряд нэһилиэк олоҕун-дьаһаҕын тупсарыыга основном үлэ барар. Холобура, бу сезонна бары каникул кэнтэн кэлээччилэр, ол аата бэс ыйыгар, бэс ыйын бүтүүтэ, от ыйын саҕаланыыта дии. Бу манна кэлэннэртэн бастатан туран нэһилиэктэргэ ыытыллар үлэлэргэ барытыгар кыттыһаллар. Билиҥҥи бириэмэҕэ була холобура биһи основной напор ыытабыт благоустройствоҕа, күрүө хаһаа оҥоһуута, кырааскалааһына, ол таһымыга ол тугунан чэрчитинэн өссө билигин бары билэ олоробут байыаннай туох буола турарыгар бу манна холобур эти ыалларга субу семьяларыгар элбэх көмөнү оҥотторобут холобура соҕотох ийэлэргэ эр киһитэ ыалларга ити дьиэ ис-тас үлэтигэр. Сайын булла от охсуута, ардахтаах дьыл булла чалбах уутун сүүрдээһинэ, ханаабалар ханаабалар дириҥитии үлэ, сибэкки олордутуттан ити аны хаарбах дьиэ көһүү көһүү программатыгар маннаттан медиалэри көтүрүү, онуттан ол быыһынан культура массовай мероприятиеларга эмиэ кытталлар. Бу нэһилиэк ыытар туохтарга чэчити программаларын былааннарын чэчитинэ. Онуттан наһаа наадалаах туох сыһаныбын, онуттан маны сөтө элбэтэллэрэ буоллар холуура элбэх стройтряд ахсаана кэлэн үлэлиир оҕо кэлэн үлэлиирэ буоллар. Онуттан маннык тинтэн бэйэм ханаабынан маннык холуура стройтрякка кэлбит оҕо барыта дэриэбинэ гына оҕото буолбат холуура. Куоракка улааппыт гына оҕолор буолта холуура дэриэбинэ олоҕун билбэт оҕолор кэлэллэр. Баларын дьэ хайдара интириэһиргээн алдьархай холобура уһаныы буоллун, туох буоллун алдьархай кытталлар дьоҕуттан үөрэнэллэр онуттан бу манна сылдьыбыттарын үйэлэр саастарын саныахтара дьаһаныыбын. Онуттан кинилэр олохторугар туһалаах буолу диэн. Онон бэйэм эмиэ студенныы сылдьыбытым студенчество диэн хаамай олох киһи биир олоҕун чэрчитэ буоллаҕай. Онуттан олоҕун аанын билиитин элбэҕи арыйар туох. Оннуттан бу түгэнэр туһанаммын биһиччэппит министригэр Петр Витальевич Шамаевка махтаныам этэ. Бэйэтэ холобур буолан любой бу эдэр ыччат кэлэр тэрээһинигэр барытыгар кыттар этэ. Та кыттар, холобур буолар. Холобура молодежный десант буолла таххан холобура биһинам тууспута таххан хаар аастааһына буоллун, культурно-массовое мероприятие буоллун, биир залга олорон аны үчүгэй гитара ырыа ырыалыы оҕолору өттөн эдэр ыччаттар мустанан олороллор наһаа үчүгэй этэ. Киһи көрөр оннуттан эмиэ холобур оҥостоллор була. Онуттан бу студенттэргэ кэһиллибит оҕолор оннуттан билигин билиэтээн көрдөхпүнэ үксэ лидер буолаллар. Уже билиилэрэ көҥүллэрэ кэҥээн, бэйэлэрин туохтарыттан бииргэ алтыһар оҕолоруттан чорбойон тахсаллар. Үлэлии үөрэнэр буоллахтара. Үлэлии үөрэнэр киһи туга кэҥиир. Билиитэ, көрүүтэ. Онон дьону кытта алтыһар былаан дии. Холура аҕа саастаахтан Оннуга сүбэтин, аматын, туохтан да толлубат эппиэтинэһи ылынан үлэлиир хамсыыр буола үөрэнэллэр дии. Майя Андреевна, ыччат түмсүүтэ төһө элбэҕий, оттон эйиэхэ халайар киһиэхэ дии, төһө эйиэхэ көмө-тирэх буолалларый, төһө көхтөөхтөрүй диэххэ буолла? Ыччаттар аллахай талааннаах ыччаттардаахпыт Намҥа. Талааннаах, кыахтаах күрэхтэһиилэргэ буоллун, культурнай мероприятиеларга буоллун, туспа туохтаахтар били уже түмсүү диэбит курдук. Холобура, спорт өттүтүгэр ити мадьынылар туспа түмсүүлээхтэр, ох саалар туспа түмсүүлээхтэр диэбит курдук. Оннук курдук культураларбыт культурнай массовай мероприятиеларга эмиэ элбэхтэр. Оннук Онтон колледжтар батта? Колледж. Аха, Намский педагогический колледжтаахпыт. Ол колледжпыт студенттара аллахай көмө буолаллар. Үчүгэйдик субботниктарга тахсаллар. Эбиэтэбин дэннэмин. Холобура студенттарга Илья Егорович Винокуров аатынан типпит колледжпыт оҕолоро биһиэхэ холобура закрепленный территориялаахтар. Маны сыл-сыл устата хаар буоллун, дьэ туох буоллун, сквердэр араастааһын, площадьтар араастааһын иннэлэхэ туох да тититэ суох бэйэлэрэ графигынан кэлэн үлэлэһэллэр. Оннуттан ат араас улуустартан кэлбит оҕолор баалар манна. Дьахай талааннаах оҕолор. Культура массовай мероприятие буолун, спортивнай мероприятие бартыгар көхтөөхтүк кытталар. Онон биһи ыкса үлэлэһэбит биһи нэһилиэк. Биир улахан тэрилтэбит. Алта үстэн тақа студеннаах, онтон ол таһынан сүүстэн тақа преподавателлээх. Ото ити субсидия диэтибитте. Итиннэ холобура дьэ туох бырайыактаах ыччат дьон баалларый уонна анаан-минээн ити субсидияны суруйарга, итиннэ кыттарга, ин үөрэтии ин төһө баарый? Ото ити ситиһиигит эһиэнэ туохха кистэлэҥ ыһыттарый диэххэ буоллаай? Манна туох да улахан кистэлэҥ суох диэххэ сөп конкурс балаһыанньалаах бастатан туран. Балаһыанньатынан көрөҥҥүн ол ирдэбилинэн эппиэттэһэр туохтарынан переченнэринэн баал ааҕан ааһынан тахсар основном. Маннаттан төһө элбэх охват охват эдэр ыччаты кыбытарын диэн ону таһынан туох мероприятиелар былаанналаллар республиканскай федеральный уровеннарынан арахсаллар ону таһынан софинансирование диэн эмиэ баар буолар. Ону холобура бу софинансирование бэйээн эрдэттэн бюджеккиттэн бюджеккиттэн көрөнөҥҥүн эһиилги дьылга манна кыттабын диэн былааннааҥҥын тэҥҥэ үлэлиибит. Бу аҥардас молодежь специалиһэ үлэлээбэт, манна социальный блок барыта үлэлиир. Оннотон сыл устата эрдэттэн бэлэмнээн. Эрдэттэн бэлэмнээн. Бу маннык программалаахпын, маннык киллэриэхпин наада диэн киирэн сүбэлэһэр буоллахтара дии. Оттон патриотическай иитии тыын боппуруос буолла, бу манна министерство бэйэтин эмиэ туспа хайысха гынан үлэлэтэ сылдьар. Онотон бу маннаттан сүрүннээн туох нааданый уонна атын регионнартан холобура хахаһирэ ойуччу холобура тугунан уратылааҕый диэххэ. Ото биһиги республикабытыгар патриотическай иитии сүрүн болҕомтоҕо ууруллар. Хахаһирэ бастакынан сокуон ылыммыта патриотическай иитии туһунан. Онно буоллаҕына патриотическай иитиини ыытар биэдэмистибэ буоларбыт быһыытынан элбэх тэрилтэлэри кытта үлэлиибит, элбэх биэдэмистибэлэри кытта үлэлиибит. Сылын ахсын тэрээһин бөҕөтө, проект бөҕөтө ыччакка анаан ыытыллар. Ону таһынан оттон туох көлүөнэлэр икки ардыларыгар хардарыта сыһыаны олохтуур туһуттан ити бэтэрээннэри кытта, тыыл бэтэрээннэрин кытта, бойобуой дьайыы бэтэрээннэрин кытта эмиэ ыкса үлэлиибит, тэрээһиннэрбитигэр кэлэн кытталлар. Ону таһынан 25 сыллаахха былырыын сайын туох чинчийии үлэтин ыыппыппыт. Ол чинчийии үлэбит түмүгүнэн 75% ыччат патриотическай настройдаах диэн түмүк тахсыбыта. Олортон биһигини олус үөрдэр. Онно өссө үрдүк туохтары өссө үрдүк таһымҥа тахсар гына үлэбитин ыытар буолаахпыт дии. Онно тэрээһиннэринэн игин ылан көрдөххө, саамай били элбэх киһи патриотическай санаата арыллар кэмэ туох эбит. Улуу Кыайыы бырааһынньыктарыгар анаммыт тэрээһиннэр түмүктэринэн били маннык киһи мин патриоппун, мин Россия олохтооҕобун диэн санаата элбиир эбит диэн түмүк көстүбүтэ. Оннук курдук эмиэ таһымнаах мероприятиялары ыытарга ото билигин эмиэ былааннар бааллар. Тону сыл устата олохтуохпут. Петр Григорьевич, телемост улахан дьэ тэрээһин ыытаары сылдьаҕыт, ол ону кэпсиэххэ дии. Патриотизм. Биһи быйыл кырдьык улахан мероприятие ыытаарыбыт эрдэттэн былырын былырыҥҥаттан былааннаабыт Манна булаҕынаттан туох диэттэххинэ быйыл кулун тутар үс дьылатыгар Ржеп аҕа дойду эритиэ босхоломтоох уон үс сыла буолар. Бу манна бу быйыл холоро патриотизм тугун уонна эдэр ыччаттарбытын сибээн биэрээрибит бу телемоһу оҥордубут основном ыалбыт суруппут ол диэххэ сөп. Оннуттан туох эһээлэрин хос эһээлэрин ааттарын үйэтитии холобура хака буойуттара бу Ржев тугар Москваҕа немец холобурдьута киирбэттэрин туһугар холобура хака хака элбэх киһити сэрии тоҕон охтубута холобура билигин була Нам улууһун уонна Саха Республикатын көмөтүнэн итиннэ Филькин диэн дэриэбинэҕэ нууччалыы братская могила баар манна 1218 киһи аата оһоруллан турар көмүс букванна бары сэрии тоҕон охтубуттара ол ону Нам улууһа бу резерви кытта сөбүлээн түһэрсэн Победа диэн оскуоланы кытта туох түһэрсэн холобура бу оскуола оҕолоро бу скверы ыраастаан көрөн-истэн олороллор билиҥҥи туругунан. Ону биһи билигин бу Телемоспут сылаһоруга тоқолора би патриотизм диэн бу эдэр ыччаппытын оскуола оҕолорун она билиҥин движение первых диэн бу биир хамнааһыны кытта туох сибээстэһэтэһиммит бу дьон үлэлэрэ таһарылаах буолун диэн. Биир регион эрэ буолбакка бу атын регион атын региону кытта тэҥҥэ үлэлэһэн оннуттан Федор Окуловка биһи бу биир дойдулаахпыт Советский Союз геройа аатынан онотах сылы быһа үлэлиир поисковай үөрэтэр чинчийэр лааҕыр бар. Манна ити араас регионтан Россия оҕото барта сылдьар. Ол онно бу хака иһириттэн онно туохтаан диэнтэххэ бу например нам улууһуттан манна оҕолор сыл аайы баран үлэлэһил бу манна үлэлэһэллэрин онон атах сылдьалларыгар турусуппутум баарбыт. Отол телемост сибээс хантан олохтонуоҕай уонна холобура ити оҕолор оскуола үөрэнээччилэри дуу, устудьуоннар дуу били биһиги эһээбит игин диэн маннык бэйэлэрэ эмиэ матырыйааллаах үчүгүйдүк көрөн-истэн дириҥник ылсыы баар дуо диэн ситим Оттон өттүгэр. Ишеп сэриитин туһунан үс кинигэ таххан турар билиҥҥи туругунан. Ол оннуттан бу сэриит бу ким кимнээх сылдьыбыттара холобура тон туохтук барбакка мин холобура бу төрөппүт эһээм бу сэрии толоонор охтубута. Ону мин итиэрдэттэн эдэр эллэммин улаханна хайаабат этим, онтон хайаан бараммын бу 95 сыллааххаттан эһэм манна сытарын билэммин бэйэм аҕам бу бэйэтин төрөөбүт дойдуттан буор кутан бу эһээҕэр итиэн миэхэ илдьэн оннук куттаран баран мин холобура билигин уже бу оҕолорбор бу бу Сиэннэргэ, баар диэн ити курдук уже тугунан барар курдук поколениенэн төлө ол курдук хайааммыт ити хайыыбыт Бэтте, үчүгэй баҕай. Оннуттан ол нам эрэ улууһуттан онно бу сиритер оннур охтобутахтара бу хака херин улуустарыттан барытыттан баалар. Онон тоқ биһи холобура билигин бу Чөрөпчү буоллун, Мэҥэ буоллун, Уус Алдан буоллун ити курдук эмиэ бу форумутугар ыҥыран олоробут. Чоҕуна уже сибээс баран хайанан ити бу үлэттэнийи оннуттан туохтаах буолуо таһаарылаах буолуо диэн хайыыбын. Хаһан буола буолуоҕа ити? Бу кулун тутар үс буолар. Бу биһи республикатыгар бар Россия история моя диэн музейга. Үс чаастан буолар. Очо бағалаахтар кэлэн Бағалаахтар кэлэн көрүөхтэрин сөп. Мунна тыҥыралаах дьон эмиэ бары кэлэллэр. Аһаҕас. Аһаҕас. Аһаҕас диэн дии. Аха. Онна тугунан куйаар ситиминэн онна телевидениенэн эмиэ үлэлэһэр санаалаах заявкалабытын биэрэн олоробут. Биэрэн олороҕут диэн. Сөбөтөн Майя Андреевна ыччат ити патриотическай тыын диэтибит уонна тыы хаһаайыстыбатын өттүнэн ди дьарыктанар ыччат дьон төһө элбэхтэрий холобура? Биһиэхэ нэһилиэкпитигэр кэтэх хаһаайыстыбалаах ыал аҕыйах һэ туох буллади центр буллади ол иһин онтон бааллар билигин туох баар семейная экономика диэн программа бар ол онон сайын аайы били түргэнник сайдар да түргэнник это били куурусса сибиинньэ күһүҥҥээҥҥи дылы ситэр тохтору иитэн ылан иитэллэр сайыны быһа көрөллөр оннук программаҕа кытталлар ыччаттар Ити программалары хитерэн-хоторон эттэххэ эһиэхэ хайдаҕый оттон ыччат министерствотын өттүттэн кэтээн көрүү баар дуу биитэр ити киирбэт дуу Тыа хаһаайыстыбатын өттүнэн аха тыа хаһаайыстыбатын өттүнэн ити министерство сельского хозяйства үлэлиирди. Онтон эдэр ыччакка программа баалларын билэбит. Онтон сырдатыы үлэтин эмиэ ыытабыт. Итини уже улууска баар олохтоох специалистар ыланнар бэйэлэрин ыччаттарын сыһыараннар үлэни ыытар буолахтара дии. Отон усенан ыччат дьон нэһилиэккэ улууска олохсуйан бу үлэлииллэрин төһө маннык элбээн иһэр дуу биитэр куорат диэки талаһаллар дуу да аха ити өттүнэн холобура туох диэн диэххэ эбитэ буолла Тэтинне эдэр ыччат олох ыстыбат диэн киһи этэр кыаҕа суох. Хорохторо куоракка бараллар, хорохтор куорат оҕолоро ноҕурат кэлэннэр тыа хаһаайыстыбатыгар холобура сүөһү ииттэн, хотон туттан онно көрөр көрөр дьоннор бааллар. Холобураттан мин биир билэр тан туохтук тапнаайыммах уолум куоракка улааппыт уол деревняҕа дьоно олорбут деревнялары тахсан сүөһү ииттэн, сүүһүнэн сүүһүнү көрөн билигин уже хэттэҕис буолла. Холобура. Ол иһин эдэр ыччат олох тыа хааччах хыстыбат диэн ити хайдар эмиэ олох хыстыбат диилэрин Сөпсөспөккүн дьэ. Дьэр билигин кылгас сугуйук, онтон эмиэ көрсүөхпүт, онон дьэ көрсүөхпүт эрийээриҥ. Дьэрэ күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, ыччат ыллыга биэриини истэ көрө олороҕут. Хэттэ 411 232 00 66 нүөмэргэ биһиэхэ эрийэҥҥит кэпсэтиэ кыттыһыаххытын сөп-сөп. Ото биһиэхэ бу ыччат министиэрсибэтэ уонна Нам улууһуттан кэлэннэр ыалдьыттыы олороллор уонна оттон Кэбээйиттэн өссө ыалдьыттаах этибит. Ону Кэбээйигэ бүгүн тибии тибэн кыайан кэлбэтэ. Ол иһин биһиги телепүөнүнэн сибээскэ тахсабыт. Кэбээйи улууһун ыччат уонна дьиэ кэргэн политикатыгар сүрүн специалиһэ Василий Петрович Потапов сибээскэ баар. Алло. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн, үтүө күнүнэн. Дьэрэ Василий Оннук. Петрович, а, кэлиэхтээх этиҥ диэххэ. А, бу хомойуох иһин хатан кэлбэтим. Бу хангарга тэрээһин бөҕө элбэх. Олоҥхо ыһыахпытыгар бэлэмнии Дьэ, үлэ дьэ, бара дьэ. турар күүстээхтик. Олох биһиги буллаҕына волонтерский корпус тэрийэллэбит. Бүгүҥҥү күҥҥэ 120 оҕоттон 110 оҕону ылан турабыт. Баҕалаах Оҕолор буллаанна 200 киһи заявка биэрбиттэрэ. Но этэрим курдук билигиҥҥи туругунан 110 киһини ылан турабыт. Аха. Ити ыһыахха да? Олоҥхо ыһыаҕар. Ээ, олоҥхо ыһыаҕа. Отой ол сэнэ бэлэмнэнии хайда бара турарый дьото ыччаты ыччат дьону күскэ хамсата сылдьар буолуохтаахтар. Сүрүн Аа, күүс. оннук саамай сөпкө этэҕит. Бу биһиги министерствобыт поддержкатынан бу биһиги күүстээхтик үлэ үлэһэллэбит. Кэбээ улуугар даҕаны ту оннук курдук. Сөп ото уонна бу субсидияҕа сэнэн программаҕа күүскэ ылсан хаамай дьэ көхтөөхтүк кыттар улуустарынан бу Нам улууһу уонна Кэбээйи улууһа диэтилэр дьону эн сөпсөһөҕүн дуо? Аа, сөпсөһөн буллаҕа дии. Биһиги хүбү бис сыллаахха улууспутугар 4 миллиону кэлэрбиппит вне бюджеткаҕа. Это раз субсидия, субсидия молодежь Якутии, түөлбэлэр субсидиялара, араас АО прогноз компания субсидията, Ил Дархан грана, опсанын 4 миллиону киллэрбиппит. Хаама хаама үчүгэй диэн биһиги Ил Дархан граныгар именно волонтерский корпус тэрээһинигэр 2 миллиону кайбыппыт. Сөп. Оттон уопсайынан бу улуус ыччатын түмсүүтэ билигин эһиэхэ хайдах үлэлиири кэбээйигэ уонна ыччаты хамсатар төһө уустук дии саныгын бэйэҥ? А, бу үлэлээбитим алта сыл буолла Кэбээйи улууһугар. Ол иһин биһиги ыччаппыт олох көхтөөх, олох күүстээх, сэниэлээх, туохтаах, ханаалаах, араас сообществолаахпыт, түмсүүлээхпит. Көхтөөхтөр. Көхтөөхтөр Дьоҥҥут. көхтөөхтөр олоха. Ээ, сөп. Ото ти тыа хаһаайыстыбата диэтибит. Хаһаайыстыбалаах ыччат төһө элбэҕий? Оттон мин билэрбинэн хэп бу сыллаахха ыччаттарбыт бааллар хэп. Ну, үчүгэй хонон кэпсээтэххинэ, үс эдэр ыал, эдэр семья молодой фермер диэн грант кыйбыттара тыа хаһаайыстыба линиятынан. Бу бу хайысхаҕа биһиги тыа хаһаайыстыбатын управлениета күүстээхтик үлэ ыыталлар. Хөп, оттон олоҥхо ыһыаҕа быйыл буолар дьэ. Буолар. Билигин туох үлэтэ бара турар быһылаай тутуу иин өттүгэр хайдах хаҕалаан эрэллэр дуу? Оттон Ыһыахтыыр хирбит. Туохтара паспортный объектар барыта хайан турар, хаччыта үп хаччыта барыта көрүллэн турар. Объекттарбыт куракка оҥоһуллаллар. Оттон нэһилиэктэн төһө чугаһый ыһыахтыыр сир? Хаты хаты тиэбит туу биитэр эмиэ массыына сылдьабыт. Биэхэ хуллаахпыт, круглогодичный хуллаахпыт биһи Кэбээйигэ диэри куораттан 5-6 чаас спокойно тиэҕит. Хуох улуустан ыһыахтыыр түһүлгэ чугас тэйиччи ду. Чугас, олох чугас турар. Хаты хаты да диэххэ, масына да диэххэ. Чэ үчүгэй чугас буолла үлэлии барыахпыт диэ. Араадьыйа телевидениенан чугаһын ырааҕын эмиэ билиэхпин баарабын. Оннук. Аха, сөп. Өссө туомит сонуннааххын дуу эпииргэ тахсыбычча? Оттон улахан хо бу мактанахпын баҕарабын бу ыччат министерствотын политикатыгар, молодежный патриотка бу Биһи кинини кытта олох күнэ хибээскэ барбыт, олтан бу Раиса мин Раисаны көрөн мин олох наһаа үөрдүм, олох күнэ биһи кинини хибээскэ барбыт. Биһи кинини таптаан аттыбыт, Раиса мин моломну диэбит, олтан маси бидде махтана баҕарабын. Аха. Сөп, ото волонтердар чопчу тугу үлэлиэхтэрэй? Ити 100 оҕо диэтин дьэ. Э, 100 ыччат. 120, 120 120 оҕо. Аха, тугу гыныахтарай? Атын чөт хайысха арысхаллар. Волонтеры культурной части, спортивной части диэн баар, по направлениям баар, тим лидеры диэн баар. Хэп. Ол бу билигин бу бүгүнүнэн хэп отборбут бүттэ. Аха, өссө бу март ыйга үөрэхтэһэн туга хаалынныга программата. Куракка, куракка. Сөп. Дьэ үчүгэй. Хаман хаман үчүгэй диэн бу волонтерга атын регионтан өссө дьоннор бааллар, Сахалинтан биир киһи баар, Новосибирскаттан. Биһиги именно олоҥхо ыһыахпыт Кэбээги булар туругар дьон туга баҕа санаата кэлэн кыттыга баар эбитин биһиги Оннук буоллаа дии. Хаһырын билин. Аха. Сөп. Атын дойдулартан дьэ көрөөр истээри кэлээри дьэр буолуохтаахтар. Дьэ үчүгэй. Аха. Биһиги махтанабыт. Василийга, Василий Петровичка махтанабыт уонна эйиэхэ тутаһарлаах үлэни баҕарабыт. Кытаат. Бүттүм да. Бүттүбүт аха. Көрсүөххэ диэри. Аха. Дьэрэ Кэбээйи улууһун ыччат уонна дьиэ кэргэн политикатыгар сүрүн специалист Василий Петрович Потаповы кытары кэпсэттибит. Өссө биир истээччибит биһиэхэ ыйытыы биэрээри кэтэһэн олорор, кинини эпииргэ таһаарабыт. Алло. Дорообо. Туси волонтердар эҥин диэн строить туох диэн үчүгэй бөҕө буоллаҕа дии. Ону биһи сахалар диэтэх дьон кэпсэнэрбитинэн, суруйарбытынан Күрүө тутаммыт сир шаарын икки төгүл эргийбиппит. Погоднай миэстэсинэн ыллахха, сир шаарын икки төгүл эргийиэн баһаам үлэ. Ону буоллаҕына хайдах эрэ отон көстүбэт дии. Бу иһиттэххэ, отон көрө харахтаах, истэ кулгаахтаах дьон буоллахпыт дии. Көрдөххө, хаҥа күрүө кылбайан турарын олох киэгэйэн көрбөт. Онон буоллаҕына, хаатыр муҥ саатар төрөөбүт нэһилиэктэригэр үчүгэйдик аакка-суолга хаалар курдук гына бөҕө-таҕа сахалыы үчүгэй күрүөнү тутан хааллараллара буоллар диэн дьон махталлаах буолуо этэ. Билигин буолан күрүө сэмнэҕэ. Күрүө сэмнэҕинэн ону дьэ туох өйөөбүтэ-убаабыта буолан борубулуоханнан онон-манан түүйэн оҥорбут үүйэн оҥорбута Ол туохха да тыал үрдэ да сууллан түһэр. Ол тыаҕа иһиллибэт буолан билбэккит. Ити Намҥа оттон ол Нам туох дэриэбинэ сир олорор буоллаххыт дии. Село дуу, дэриэбинэ дуу. Анаатах таһырдьа эй киэҥ холкуос совхоз диэки кэтэх хаһаайыстыбаларга баран көрдөххө быысаһыы күрүөлэр хайдахтарай диэн ити Нам бэсирээтэли туох бөһүөлэгин баһылыгыттан ыйытабыт. Сөп. Дьэрэ, өссө иккис Аа, сөп. Дьэрэ, аха, ити ыйытыыга Петр Скрябин. Ыйытыытыгар туох диэн эппиэттиибитий? Ити күрү хаһа кырдьык олох суох диэн киһи этэр кыаҕа суох. Эн этиигэ кырдьык сөпсөһөбүн. Бу өр сыл тутуллубут элбэх бааһыналар күрүөлэр хаһаалара кырдьык билиҥҥи туруктара кырдьык Куһаҕан, но итиннэ олох үлэ барбат диэн олох сөпсөспөппүн. Сыл аайы былааннанан үлэлэр бараллар. Билигин холобура бааһыналаах дьоннор бэйэлэрин күрүөлэрин холобура даже ити биһи бөһүөлэктэрбитигэр эбэлэр кытыылары күрүөлээһинэ түүлэлэр бара тураллар. Онон улууспут таһымыгар бу күрүөлээһиҥҥэ сыл аайы сөптөөх үп көрүллэн, онон сөптөөх былааннанан үлэлэр нэһилиэктэр аайы бараллар. Онон билигин аныгы аныгы тугунан материалынан тутуу үлэтэ баран эрэр. Холобура, сиэткэннэн игин бара турар ити баҕанатын маһа игин атын атынынан хайанан билигин аныгы тугунан тутуллан баран эрэллэр. Оту ити волонтердар диэтибитти волонтердар хамсааһыннарын холобура ыччат министерствотын өттүттэн эһитүттэн эмиэ хааччыйыы баар дуо диэн сеп уонна бу сотору кэминэн биэриибит үһүс түһүмэҕэр патриот диэн ыччат киин добровольческай хамсааһына хаҥарылынна ити туһунан. Онтон билигин ти волонтерскай хамсааһыны молодежный кииммит патриот киин уже туспа бэйэтэ отдел курдук арылынна. Отдел по развитию добровольчества диэн. Кинилэр былаана бүтүн бу хаха иһигэр волонтерство хайдытын Маннык ыытар дьон буолар буоллахтара дии. Онтон уопсайынан этэр буоллахха волонтерствоҕа 2025 сыл түмүгүнэн тоҕуһунтан тахха тыһыынча киһи волонтер диэн ааҕынабыт. Онно арахсар направление волонтеры медики, волонтеры культуры, волонтеры победы, волонтеры экологи оннук даҕаны элбэх хайысха бар. Онутон ити волонтердары өҥөлүүр туһунан этэр буоллаххына субсидия молодежь Якутия субсидияҕа эмиэ туспа хайысха бар развитие волонтерства диэн ону эмиэ бу улуустар ыланнар бэйэлэрин нэһилиэктэригэр өттө бэйэлэрин дьоннорун волонтерствоҕа били угуйуу курдук үлэни ыыталлар кинилэргэ анаан тэрээһин ыыталлар кинилэри таҥаһынан таҥыннараллар хааччыйаллар Хэп онтон уонна эдэр буоллахха оттон былырыын туохха Игры Манчаары Таатта улууһа ылбыта субсидия эмиэ волонтердарга анаан хаччылбыта быйыл ити гранты головынан кэбээйилэр волонтердарга хаччыллар ол иһин оттон волонтердары поддержка өҥө барар программа быһыытынан диэнди аха оттон ити чааһыгар дьэ намҥа хайдаай волонтердар үлэлэрэ хамнастара Ата волонтердар диэн хас нэһилиэк аайы холуураттан бу баһылык үлэтигэр ыллаххына адьаха көмөлөөх дьон. Онуттан һэммит үлэ хамнастаныахтаах итиннэттэн эмиэ бу волонтердар үлэлииллэригэр бу олох-дьаһах тусуута барыта үлэтигэр барар. Нэһилиэнньэ туһугар үтүө үлэлэр баралларыгар барытыгар кыттыһаллар. Оннуттан өссө да бу үлэ өссө кэҥиирэ буоллар. Ахвата чойлааты төчө ити бу ити вопрос биэдилэр ити үлэ туга көстүө этэ сразу. Түмүгэ диэ. Түмүгэ. Ото Петр Григорьевич да эфиргэ тахсыбытча бу эдэр специалистэри ахсааннарын өссө элбэтэргэ диэн этиилээхпин диэбитин. Оттон бу Саха Республикатын Саха Республикатыгар баар коллегаларым ааттарыттан этэбин. Бу эдэр ыччат специалиһин нэһилиэк аайы элбэтэр киһи алдьархай үлэ таһаарыылаах буолуо диэн саныыбын. Онуттан олохтоох дьаһалтата үлэтэ көстүө этэ. Ити сорох дьон ону-маны көрбөкпүт дииллэр дии. Үлэ барар диигит, туох диигит ити итиннэ ити бу үлэ тахсыыта түргээтиэ этэ онуттан таһаарымтылаах буолуо этэ. Билигин холобура бу молодой специалист, бу специалист эдэр ыччат специалиһэ сүүс эбээһинэстээх. Спорт буоллун, культура буоллун, олох-дьаһах буоллун, барытыгар кытта. Оҕотох бэйэтэ барда. Оҕотох бэйэтэ. Элбэҕи сүгэрдэ. Биһи холура нэһилиэкпит уонтан таха тыһыынча нэһилиэнньэ. Бу оҕотох специалист. Ону бу Майя Андреевна Майя Андреевна бу намчы кыыс санныгар барата. Ото билигин дьэ тугу үлэлии дьааты хаама дьүһүрүн сылгытын сүрүк соруккутун туохкуураһа дьааты Майя Андреевна хаҥатын истиэххэ эрэ баһаалыста диэн. Биһиэхэ Намҥа АСНУ диэн Ассоциация студентов Намского улуса диэн тэриллибитэ. Аха, ону бу куоракка үөрэнэр студеннарбытын атын да туохха улуустарга үөрэнэр студеннарбытын мунньаммыт хайыыбыт, били түмсүү оҥоробут. Ону кытта координационный центр при главе Намского улуса диэн тэриллибитэ. Онно уже туох политическэй туохтарга вопростардаах уже главаҕа Юрий Иннокентьевич Слепцовка киирэллэр. Уже вопростары билэмнииллэр, хайыыллар. Паннук баар. Тоох Махсыым ыччаттара, ылдьааччыттара аллахай түмсүүлээхтик үлэлииллэр. Ото ти элбэх түмсүү ыччат түмсүүтэ түмсэ түһэн кэпсэтэргэр ди условияҕа баар ду диэн ханна кииннэнэн олороҕутуй условия баар ду диэн Биһиэхэ нэһилиэктэр туох дом общественника диэн бар. Аха, онно ыччаттар мустан кэпсэтэр, түмсэр түмсэр сирдэрэ бар. Туох игровой заллаах игровой заллар ыллаһдьыта присос контрагынан иин ыччаттар маннык туох уголок арендалыахтарын сөп. Тугу эмэ атыылыыр, игровой зал арыллаһдьыта. Онно же туох шахматтар дарстар ин мусталлар. IT парк курдук дьэ. Үҥкүүлүүллэр, ыллыыллар. Улахан киэҥ дьиэ. Конференц-заллаах иин дьэ. Аха. Сөп, онутон биирибит түмүгэр этии, ыҥырыы курдук. Мин түгэнэ туһан этиэхпин баарабын быйыл Нам улууһугар биһи биир дьыллаахпыт политическай государственный деятель Илья Егорович Винокуров 130 сыла болар. Буотта саха иһиригэр хака иһиринтэн аччыктааһынтан туохтан үрдүкү СССР дьаһалтата тахсан быһаабыт киһи Онон бу улахан юбилейбитигэр баргытын ыҥырабыт. Оннуттан тэрээһиммитигэр эмиэттэн үлэлии хамныы сылдьабыт. Сөп. Чэрэ, Раиса. Тон ыччат политиката тон күүстээхтик үлэлии сылдьабыт. Үлэ бара турар. Улуустарбытыгар эмиэ специалистарбытын кытта үлэлиибит. Ол иһин оттон ыччат өссө даҕаны үлэлиэ, сайдыа, бэйэтин көрдөрүө диэн оттон эрэнэбин. Уонна оттон ыччат үлэлииригэр билигин туох эмит саҥаны дьылынар эрэ хаамай дьоттон условия баар кэмэ буоллаа дии. Аха, сөп. Майя, ыччаккар, дьоҥҥор сэргэҕэр. Оттон ыччаттарга бүтүн республика ыччаттарыгар көхтөөх буолун, активнай буолун диэн ыҥырабын. Оннук кэлэн ылдьытаабыкытыгар махтанабын. Ситиһиилээх үлэ, үөрэх күнүн баҕарабын. Этэҥҥэ уонна ту көрсүөхпүт. Өссө даҕаны кэлэр буолаарыҥ. Билигин патриоттары көрсүөхпүт. Өссө биир саҥа түмсүү. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Дьэрэ күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, ыччат ыллыга биэриибитин салгыыбыт, түмүктүүр түһүмэхпитигэр кэллибит. Уфсенан бу Хахабыт сиригэр ыччат сайдар киинэ, ыччат сайдар хайысхата, хайдах үлэлии айа тута сылдьалларый дэммит биһиги кэпсэтэ олоробут сөп. Ол курдук Дьокуускай куоракка Патриот диэн ыччат киинин добровольческай хамсааһынын хайысхатан хайысхатынан саҥа киин арыллан үлэтин хаҕалаата. Бу манна киин хайысхатын толорооччу салайааччыта Евгений Евгеньевич Амбросьев ыалдьыттыыр биһиэхэ үтүө күннэн. Дорооболорун. Уонна култуура волонтердарын регионнааҕы координаторын солбуйааччы Ольга Евгеньевна Пономарева үтүө күннэн. Үтүө күнүнэн. Аха. Дьэ үлэҕитин хаҥа хаҕалаан эрэҕитти Евгенийтан саҕалыахха кэпсэтиибитин. Биһиэхэ биһи үлэбитин сиэлэ кэпсээтэххинэ бу 2026 сыл Организация Объединенных Наций аатынан Международный год волонтера диэн аттаммыта. Быйыл аны биһиэхэ ааспыт сыл түмүгүгэр Международный форум вместе Москваҕа буоларыгар ол 2026 сылга ООН-унан год волонтера диэн буолбута. Ону бу сылбытын үчүгэйдик саҕалаабыппыт, бии туох баар былааммытын барытын баттатан, билигин бу үлэбитин үчүгэйдик үлэлии сылдьабыт. Биһиэхэ бу сылга 300 тахха тэрээһин бар. Барыта волонтерскай хамсааһын эбэтэр волонтердар ханна эрэ көмөлөһөллөр да спартакиада по адаптивным видам спорта буолар онно волонтердар көмөлөһөллөр олоҥхо ыһыаҕа буолар да ол да мындык араас улахан тэрээһиннэргэ бартыр волонтердар хамсааһыннара кыттыыны ылаллар биһиги улааны билигин аһа молодежный центр патриотен саҥа бу декабрьга ыллыбыта онно биһиги отделбыт сүрдээҕин сүрдээҕин үчүгэйдик үлэлии сылдьабыт. Биһи бэйэбит по идее Орджоникидзе 10 барбыт. Бэйэбит бар битер волонтерский центр диэн бары дьоннор билэллэр. Онно били амбастаан баһаар бириэмэтэр гуманитарный штаб этэ, ол кантан ковид бириэмэтэр буола сылдьыбыта, ол кантан билигин бу анал байыаннай дьайыы штаба буолан турар. Молодежный центр патриотка биһиги буллаана быһылга өлбөх даҕаны тэрээһиннэри оҥоробут эмиэ. Манна кэлэн чыбааты кыттыаххытын сөп, көрүөххүтүн сөп. Бу биһиэхэ ааспыт сылга регион для молодых диэн программа комплексного развития Федеральное агентство по делам молодежи үчүгэйдик маннык регионнарга хачча тарҕатан маннык ремонт оҥорбуппут. Ону манна ыччаттар эдэр ыччаттар кэлэн бэйэлэрин сайдалларын туһугар да компьютерга кэлэн өлүөхтэрин сөп, бэйэлэрин проекттарын оҥоруохтарын сөп, концерт ыытыахтарын сөп, конференц-зал бар, бука баһаалыста кэлин библиотекалаахпыт кэлэн ааҕын. Оччону ким баҕар хаһан бар кэлин сөп Ким баҕар хаһан баҕар кэлиэн сөп. Аха, билигин биһиги спортзаллаахпыт даже. Ол онно буллаана билигин дьоннор хайдах сылдьалларын расписаниебытын, графикпытын бile хас төлөбүрдээх төлөбүрдээх буолар да вообще не бile токуйдууччабыт. Бу ый бүтүүтэ аныгыскы ый саҕаланыаҕыттан биһиги молодежный центр барыта маннык үлэлээн үлэлиэхтээх полная сила уже. Ыччат бэйэтин киэнэ диэ. Ыччат бэйэтин киэнэ. Библиотекалаахха тигин. Аха, кэлин чубатык бартын кинигэ ааҕыахха хөп, компьютерга үлэлиэххэ хөп. Туох бу выходнойдарга биһиэхэ была сгущенка фест диэн буолар үчүгэй тэрээһин. Онно буоллаҕына биһиги саха саха дьоно наһаа мындык ярмаркалары сөбүлүүр дьоммут эбит. Онно ол сгущенка фестка биһиги ыччаттар маннык кэлэн ону маны атылыыллар мастер-класс көрдөрөллөр гаражка гаражка курдук аха ол онно эмиэ кэлэн кыттыаххытын көрүөххүтүн сөп били таарычча бу ыччат киинин көрө өрөбүлгэ өрөбүлгэ бу бу субботаҕа эбиэттэн киэһэҥҥи тыла эбиэттэн киэһэттээ тыла сөп дьэ бэт аха интэриэһинэй диэххэ чэрэ кемис диэххэ Ольганы культура волонтердарын салайа сылдьаҕын төһө элбэххити культураҕа Ой, элбэхпит. Аһаа, оттон туох заявканан араас-араас киһи кэлэр буллаа дии. Бу сылга буллаҕына биһиги элбэх мероприятие буолар буоллаа дии. Культура сыла буолан а то самое главное мероприятиебыт туох буолар буоллаа дии. Ысыах олонхо. Аха. Уонна Кэбээйигэ. Кэбээйигэ. Аха. Онно уже набор буола турар. Сүз сүрбэ волонтер культура кыттара. Онно уже набор бара турар. Бу билигин син чугас мероприятиялар буоллаана это День народного мастера 5 марта буолар. Уонна День архивов России он март он чыһыта. Антон буллаана Итиннэ холобура эһиэхэ киирэргэ дьэ бу чопчу мин култуура эйгэтигэр үлэлиэхпин волонтер буолуохпун баҕарабын диир киһи хайдах буолуохтааҕый ханнык ирдэбилгэ холобура эппиэттэһиэхтээҕий Аха, добро уруга заявкалары создавайдыбыт мероприятиялары онно киирэн көрөн заявканы бириэххитин сөп. Оҕолорго эгин оскуола оҕолоругар Оскуола оҕолоро эмиэ хапсаллар дии. 16 саастарыттан. Ити ЕГЭ-га ин тох дополнительный балл берер. А то иҥин араас мероприятиялар бар буоллар дии. Улахан мероприятие, кыра мероприятие. Кыра мероприятиялар даҕаны эмиэ үчүгэйдэр, потому что эти оскуола оҕолорго уонна студеннарга быдан полезный буолар. Тоҕо диэтэххэ, театрга да киирэн көмөлөһөн сөп оҕон допустим да музейга архивка библиотекаҕа иҥин раз элбэх мероприятие бар буолар дии онно булан даже эти чэ гардеробка баҕар көмө наада буолуо да эти координацияҕа Чэ холобур улахан тэрээһин буолар ону театрдар эһиэхэ тахалар да да уонна биһиэхэ бу тэрээһиҥҥэ бачча оҕо бачча волонтер баар буолуон наада онно эһиги ылан ыытан кэбиһэҕэ тоҕолоргутун Ааха. Чэ закулисьены ыйан көрүөххэ сөп диэн курдук. Ханнык эбит. Онно били былааннанан тура булахтара дии. Бу тэрээһиҥҥэ барыахха сөп, манна барыахха сөп, баччаттан баччаҕа диэри диэн. Волонтер культура уопсайынан сохранение культурного наследия били уопсайынан үлэлэр булла дии. Бу биһиэхэ Лена учуостарыгар экскурсияҕа биһи бараат дьыбыппыт хаһан эрэ бу волонтер культура дэриэбинэҕэ баран эргэ таҥара дьиэтигэр баран тугу эрэ оҥорбуттара өйдөөбөппүн үчүгэйдик баҕайы хыллааҕыта буолбута онно били ким Омол Ойуунскай Ойуунскай аатынан туох эрэ маннык тэрээһин буолбут улахан баайы. Онно биһи волонтердарбыт баран ол таҥара дьиэтин реставрируйтаабыттара, например. Оннук илии-атах буолаллар дии. Илии-атах. Оша археологтар инник раскопкаларга эмиэ барсыахтарын Эмиэ барсыахтарын сөп. Аны культура ынырык улахан масштабный буолла дии. Там направлениялар иһигэр элбэхтэр. Эти археология, архивоведение, музейведение, театрдар даҕаны инди. Онно Тон наһаа элбэх киһи наада курдук ти. Да. Ону тон наара чоҕуна набор да элбэх маннык ыччаты Курут набор буола турар аха. Ыла тураҕыт. Аха. Билигин була волонтердары эдэр оҕолор истэр буоллахтарына, оскуола оҕолор истэр буоллахтарына этээри гынабын. Хотору маай буолуо. Бары билигин оскуола оскуоланы бүтэрэн үрдүк үөрэххэ киирээри справка көрдөөн аҕалыахтара волонтерская книжка. Баһаалыста волонтердаан чаһыларгытын билиҥҥиттэн өлөрөн аҕалан эһи оскуоланы бүтэрэн баран үрдүк үөрэххэ киирэргитигэр сүүстэн тахха чаастаах буоллаххытына ЕГЭ-ларыгар эбии баал баар буолар. Аны оҕолор ини билимэммин хаһан эрэ волонтердаабытым баа 5 сыл анараа өттүгэр ону ол чаһытын билин кэлин көрдүүллэр например биһи оннуга хатаан ардыгар биэрбэппит. Оттон хөрүннээн улата хас класстар кэлэллэр ордугуй эрдиттэн? Биһиэхэ олох кыра оҕолор да бааллар. Олох кыра оҕолор да бааллар. Кинилэр 6 7 ахсыста. 5 класстан аҕалаан бара бааллар. Бэһистер кытта бааллар дии. Кинилэр тугун аллар бэһистер ол. Аты били ханна эрэ туохха эрэ сыһыннаах буолаатылар көрүт. Аны биһи кинилэри туох били улахан дьоннорго били мындык турутан кэбиһэбит. Аны эн баһалыста бу концертный зал ханна бар ыйан биэр просто дьоннорго диэбит. Аны ыйаллар, хайыллар. Били барын ону гал барын маны иди иди ханнаадын диэбит курдук оннукка көмөлөһөллөр аха. Ону бу Добро РФ сайтка киирэн регистрацияланаҕын. Төһөбүлэҥинэн ди. Аха. Онно үчү баата кайапка мырагыман кыттыын Сөп, ото оскуола үөрэнээччилэригэр чэ өйдөннө ди үөрэххэ киирэллэрэ. Оттон улахан дьоҥҥо холобура чэ үлэлиир киһи ди уонна эбии бу добровольческай бар ыһыахтыы чэ барыам баҕары кэбээйини көрүөм бар көрө барыам баҕары да ол итинник иин түгэҥҥэ холобура хайдах биэриэхтэрэй онно хаастаах өттүлэрин киирсэллэр ду Хастаах дьоннор хастаах дьоннор билигин сүрдээҕин элбэх үлэни оҥоро сылдьаллар. Бу анал байыаннай дьайыыга биһиэхэ гуманитарный штабпыт бар Якутия с тобой. Бестужев Марлинского 5 корпус 1 баллар. Онно билигин күн аайы 15 бабушка уонна дедушка баллар. Таҥас тигэллэр, сетка оҥороллор, гуманитарный помощь хомуйаллар. Онно барытын авиакомпания Якутия нөҥө опорный пункт ыыталлар оллор аха. Күн аайы 15 бабушка үлэлэри кудук кэлэллэр. Били үөрэнэн хаалбыттар быһыылаах, үйлэрин тоҕор үлэлээн оннук. Сарсыардаҕа саҥарга уже бааллар. Онно алтаҕа ровно таххан баран хааллар. Күн күн аайы үлэлэри кудук волонтердуу сылдьаллар. Басқа били кинилэр кэпсэтэ, эпсэтэ кэлэллэр, бэйэлэрин кытта ас аҕалаллар, үчүгэйдик кэбиэттииллэр, бырааһынньыктыыллар, корпоративтыыллар аҥа дьылга. Бэйэлэрэ туспа түмсүү. Бэйэлэрэ туспа түмсүү аха. Аны билигин хөбүлүүллэр аҕай сылдьалларын. Ким да кинини күүһүнэн билис подпал көлөлөппөт буолаады. Ото үтүү дьыаланы бэйэлэр өйдөөн төйдөөн. Бэйэлэр өйдөөн аха. Ол аата кинилэр оннук холар хаастаах өттүлэр инник кэлиэхтэрин сөп. Кэлиэхтэрин сөп аха. Биһи ону олох боппоппут, биһи кими даҕаны үүрбэппит, хаһан даҕаны кэллэхтэринэ бука баһалыста кэлин, ким да кинини күн аайы ыһырыт диэбэт. Ото ти сайт сайт бар кимер сайтка хатаан киирбэтэ буолуо дии олох хааман кэлиэхтэрин наада буолуо дии оннук түгэҥҥэ чону ханна кэлэллэр адресты Инник түгэҥҥэ Орджоникидзе 10 биһиэхэ добровольческий центр прям ресурсный центр добровольчества Орджоникидзе 10 сразу онно көстөр кэллэххинэ иккис этээскэ кэлэҕин актовый залга мен волонтердохпун баарыбын ханна заявкабын биэрэбин биһиги быллаана маннык тоҕо түмсүүлээхпит эбэтэр бэйэм соҕотох бу гуманитарный груз аҕаллым ханна диэхпин сөбүй диэбит курдук барыта Орджоникидзе 10 кэлиэххитин сөп биһи курут барбыт сүбэлээн көрөн этэн биэриэхпитин сөп. Ото ти атын регионнартан кэлэллэр дии холобура итинник Манчаары оонньууларыгар, Азияҕа, Азия оонньууларыгар ыһыахха да буоллун. Инник кэлии барыы ахсаана төһө элбээн иһэрий? Онтон хантан кэлэллэр итиэхэ? Аспыт сылга аспыт сылга буотах булар хүрбүт тутуллахха Азия оҕолорун оонньууларыгар биһиги 2000 волонтер хомуйбуппут. Онтон 120 волонтера атын куораттан этэ. Онно биир волонтер биһиэхэ Бахрейнтан сылдьар этэ. Амантан сылдьар этэ. Биһиэхэ Амантан кэлбит волонтеры биһи международный комитеппит төлөөбүтэ Азия ньууларын киэнэ. Онтон бу 120 оҕо киэнин биһиги суруктары хоруйталаан били баһаалыста кэлин кыттыыны ылын диэн били төлөттөрбүппүт аны кэлбиттэрэ. Инник көрдөххө 2012 сыллаахха амбастаан инник атын куораттан атын регионнартан волонтердары ыҥырар буоллахпытына 12 сыллаахха биэс эрэ волонтер баар этэ. 16 сыллаахха биһинтэн тахха волонтер кыттыбыта. 2024 сыллаахха бу Дьокуускайга буоларыгар 120 волонтер кэлбитэ. Уопсайа 6 тыһыынча хайаапкаттан 2 аҥаар тыһыынчата атын куораттан этэ. Онтон үс аҥаар тыһыынчата биһиэхэ Саха сириттэн бэйэбит оҕолорбут биэрбитилэр. Отто биһи дьоммут бараллар дуу инник көхтөөхтүк? Биһи дьоммут бараллар, мин бэйэм кытта сылдьыбытым. Всемирный фестиваль молодежи кытыһынча өрбөтүө тыллаахха Сочига буолбута. Онно мин волонтердуу бара сылдьыбытым, бэйэм үөрэхпинэн медик үөрэхтээхпин. Онно бэйэм ол медбраттыы баран кыттыбытым. Опыт бар. Волонтер медик курдук аха, опыт бар. Биһи волонтердарбыт бу билигин Олимпийские зимние Олимпийские игры буоллар в Италии. Онно биир волонтербут эмиэ кыттыыны ылбыта Милана Картина. Биһи биир волонтербут бу отурдааҕыта Формула 1-ҥа Францияҕа барыахтаах. Например, оннук биле студеннарбыт хаан эрэ биһиэхэ волонтердуу сылдьыбыттара. Онно билигин биле атын дойдуга тиийэн үөрэнэ сылдьар оҕолор оннук кыттыын ылаллар, онно биле биһиэхэ этэллэр би манна волонтердаатым арбатааны. Көрдөрөбүн. Оттонна ити холобура оҕолор ди студеннар холобура манна Саха сиригэр волонтердаан баран холобура тас дойдуга күлэдии көрө барарга эми биир хайдар кыах курдук буолар былайы добровольчество. Добровольчество хаамай үчүгэйэ диэн эн бэйэн дойдугун билэҕин. Тоҕо этэргин бу игин араас дьоннор игин араастар араас дьоннор кэллэхтэринэ атын куораттан атын дойдуттан кэпсиигин аха. Массыннан нанан бу бу памятник биһи бу хуруйааччыбыт аатынан да бу уулусса кини аатынан эмиэ диэн курдук билэ үчүгэйдик бартын билэллэр. Оны атын дойдуга тиийэн бараннар бу бээлэрин дойдуларын историятын билэллэр уонна чугатык кэпсииллэр аһаҕа. Бээлэрин историяларын билэн, үөрэнэн, үлэлээн бараннар дьэ атын дойдуну көрөр кыах берер эбит волонтердар дии. Уонна тон култууралар эмиэ онно олох күүстээхтик үллиитер булахха Ольга. Да. Сөп, онон чэ ыҥырыахха түргэн баҕайытык волонтердон баҕалаах олору. Волонтердуоххутун баҕара буоллаххытына баһаалыста кэлин Добро РФ сайтка регистрациялын эбэтэр биһиги Орджоникидзе 10 адреска куруутун эһигитини күүтэбит. Сөп, дьамахтанабын Евгений Амбросьев уонна Ольга Пономарева бүгүн биһиэхэ ыалдьыттаатылар. Онон өскөтүн добровольскай хамсааһыҥҥа кыттыаххытын баара булаххана, киллэри кытары билсээриҥ. Этэҥҥэ көрсөххө диэри. Этэҥҥэ.